Teknologi pencetakan ini memungkinkan pembangunan rumah nyata dengan mesin yang mengarahkan mesin untuk menumpuk semen. Proses ini melibatkan pengimporan data ke dalam perangkat lunak, di mana lengan robot mengoperasikan nosel dengan efisien selama 24 jam. Pekerja memasang batang besi penahan beban sebelumnya. Sebuah rumah dapat selesai dalam 2 hari, menawarkan kecepatan, kenyamanan, dan kekokohan yang lebih baik dibandingkan metode tradisional. Ruang antara dinding juga diisi bahan insulasi termal dan suara, mengurangi biaya tenaga kerja dan material.